Sangero na turavukana. Natumubwira Fa mu maso. Ndashaka ndababwira ikintu. Iyo ndi guhangayika hariya ntabwo mumenye amakuba mpora nayo. Iyo bamwe muzi ngene bantoteza kugira ndonke n'udufaranga ko kugira ndabagaburira. Ariko inyuma yo gukora ibyo byose nta nico mubona, nta n'agaciro mu bihereza. Mushaka nzobu wani. Uramenya ubuye ko uvugana nawe. Understand? Sabagera ibyo by'iwabo muganda urazinzira wafise. Najari je bashaka kunyanga kubera wenda gukunda ntibamenye ko uri mwene wacu. Nire kuvuga ngo uri kushaka kunkankamira ushaka kunzira kwamanyama. Ndimbugora uri kurakankamira. Reka urunuko rwanda tasize nani siruko gwawe. Nugura ni tonzi. Nzeri kibyo turiko turavugana cyane. Mbise. Azibona ndifise imyaka gusa. Sigiye mvugo ukangira urutoki jewe nkunkuye. Mazi ndakubwira. Nimba udakeneye umuvumo uvuye ku muvyeyi. Nukuvuma ugafana nkagahindwe. Akumangara. Ndakumangara. Mubaye mukunyuba uko ndi mushikanga ukunde. Ukimenye kari gitwarire bazanye ngaha. Twari mari mwene mama. Mwene mama. Ndakubwira. Shut up. What's going on with mama? Muramukana murakunda mwene wawe ni mwene wanyu cyane mwene nyo. Ubiritse kandi gato yawitonze. Urugaye uranyirukanye ariko we ngomba fyonda ka. Ngomba ndagukorera akantu ubunyene. Yazi nje gusanga wugaye ngaha. Bana nakimwe ndabona umenye ufise kandi akenshi sekerekana gufashe umuntu no seko. Ubu niho tugitangura. Uravyumva? Niho tugitangura. Akari nyuma karahinda. Nutava muri rino rugo ufise amahoro. Uzuhavura ikibuga. Ha